Halo, selamat datang kembali lagi kita ke podcast Cong. Seperti biasa, kita akan membincangkan mengenai isu-isu yang hangat diperbincangkan dalam era ini. Saya tidak seorang diri pada hari ini. Bersama saya, pelajar cemerlang dari University Malaysia Sabah dan mengambil jurusan hubungan industri, yaitu Nurhanisa binti Muhammad Tang. Apa kabar, Encik Nisa? Sihat? Hai, sehat walafiat. Alhamdulillah. Terima kasih Encik Chong sebab sudi menjemput saya untuk menghadiri sesi podcast pada hari ini. Saya senang sekali melihat Anda hari ini, walaupun hanya dalam sesi podcast dalam talian. Oke, baik. Untuk melangsungkan perbincangan kita hari ini, yaitu mengenai faktor mempengaruhi inovasi teknologi, mendorong kepada berlakunya migrasi antara bangsa. Oke, sebelum kita mulakan, saya akan menerangkan apa itu teknologi. Teknologi adalah produk atau penyelesaian yang terdiri dari sekumpulan instrumen, metode, dan teknik yang dirancang untuk menyelesaikan masalah. Secara umumnya, teknologi dikaitkan dengan pengetahuan saintifik dan kejuruteraan. Namun, teknologi adalah segala gagasan yang dapat mempermudah kehidupan dalam masyarakat atau yang memungkinkan memenuhi tuntutan atau keperluan individu atau kolektif disesuaikan dengan kehendak waktu tertentu. Pengenalan migrasi adalah satu fenomena yang membangun yang tidak dapat dielakkan. Ia akan menyebabkan perubahan corak demografi penduduk yang akhirnya membawa kepada perubahan sosioekonomi di kawasan-kawasan yang menghantar dan menerima migran. Menurut takrifan Encyclopedia Americana 1972, migrasi merupakan satu perpindahan sukarela yang diatur oleh sekumpulan orang dari tempat asal yang biasa ke tempat yang baru. Migrasi juga ditakrifkan sebagai perpindahan yang tetap atau separuh tetap oleh individu atau sekumpulan orang. Secara umum, migrasi merupakan perpindahan penduduk dari tempat asal ke destinasi yang melibatkan penyeberangan suatu sempadan dan daerah pentadbiran. Migrasi boleh membawa maksud migrasi antara bangsa dan migrasi dalaman, yaitu migrasi di antara negeri-negeri, daerah-daerah, bandar-bandar, dan lain-lain untuk polarisasi. Jadi menurut Anda, apakah teknologi benar-benar mempengaruhi migrasi antara bangsa? Pada pendapat saya, inovasi teknologi sememangnya telah mendorong kepada berlakunya migrasi. Seperti yang kita lihat pada hari ini, ramai orang bermigrasi ke negara maju di mana ianya juga dikenali sebagai migrasi antara bangsa. Dan salah satunya adalah disebabkan oleh faktor inovasi teknologi inilah yang akan kita bincangkan pada hari ini. Mengapa Anda mengatakan sedemikian? Okey, saya akan menjelaskan lagi dengan lebih lanjut untuk mengukuhkan lagi pendapat saya sebentar tadi. Hal ini demikian kerana kecanggihan teknologi pintar menyebabkan berlakunya migrasi antara bangsa. Jadi seiring dengan perubahan teknologi yang semakin canggih atau revolusi industri 4.0 menjadikan migrasi antara bangsa semakin digambarkan sebagai salah satu isu penting pada zaman kini. Oleh itu dapat difahami bahwa penggunaan teknologi di sekitar migrasi adalah topik yang hangat. Ia tidak dinafikan bahwa telefon pintar ini memudahkan serta meluaskan jaringan komunikasi. Antara contoh kecanggihan teknologi pintar adalah dapat dilihat melalui adanya telefon pintar dan banyak lagi. Jika beberapa dekad lalu telefon hanya untuk panggilan saja, kini menerusi telefon kita boleh melaksanakan persidangan video, menghadiri seminar atas talian dan pelbagai kemudahan lagi yang lain lagi lah. Secara tidak langsung perkara ini telah memperlihatkan kecanggihan teknologi telefon yang berubah menjadi kecanggihan teknologi telefon pintar sehingga mendorong untuk bermigrasi. Okey, faktor ini juga menghasilkan impak yang atau faedah yang baik kepada imigran di mana dapat berkomunikasi dengan orang yang jauh daripada mereka. Terdapat kajian yang mendapati bahawa sebanyak 26.8% penggunaan internet yang digunakan oleh imigran
untuk membuat panggilan telepon berbanding 6,4% berbanding dengan orang tempatan. Jadi dapat disimpulkan di sini bahwa berkomunikasi dengan keluarga dan rakan di luar negara menjadi keperluan bagi para imigran melalui alat komunikasi yang semakin canggih dan pintar, serta perkara ini mengurangkan kerisauan mereka untuk bermigrasi ke negara lain. Tambahan pula, kecanggihan teknologi pintar ini di negara maju jauh lebih baik, kita lihat jauh lebih baik berbanding di negara-negara membangun, di mana ianya telah memudahkan imigran untuk menikmati teknologi seperti teknologi pintar itu yang lebih canggih. Dengan adanya akses ICT yang semakin meningkat dan keadaan mobility semasa di seluruh dunia, terdapat hubungan di antara akses dan perkongsian maklumat serta hasil migrasi tersebut. Jadi menurut IOM pada tahun 2005, migrasi bukan saja dipengaruhi oleh ICT, malah ICT telah menjadi pemaju migrasi antara bangsa. Inovasi teknologi dan perubahan sosial yang berkaitan dengan ICT mengesahkan dan mengukuhkan kemampuan manusia dalam perkongsian maklumat yang pantas. Oleh itu, dengan adanya kecanggihan teknologi pintar juga membantu ICT berfungsi dalam proses migrasi tersebut, seperti yang jika dilihat pada zaman kini, di mana dengan adanya proses akses maklumat dan komunikasi antara satu sama lain. Tambahan pula revolusi ICT yang memungkinkan segalanya, yaitu juga menyebabkan revolusi komunikasi berlaku. Dengan adanya teknologi pintar maklumat boleh didapatkan dengan begitu pantas. Hal ini demikian kerana maklumat berkenaan negara, polisi dan prosedur permohonan pekerjaan, perekrutan secara atas talian memudahkan semua urusan. Apabila perkara sedemikian bertambah mudah, maka akan menjadi faktor penarik kepada para imigran untuk bermigrasi, lebih-lebih lagi apabila migrasi antara bangsa. Mengurangkan ketakutan dan tekanan kepada imigran untuk berhijrah, serta peluang-peluang pekerjaan dan pelaburan memudahkan semua golongan pekerja mengakses maklumat yang diperlukan. Urusan perundangan dan imigrasi juga dapat dilakukan dengan mudah. Kecanggihan teknologi pengangkutan juga antara sebab mengapa inovasi teknologi ini dikatakan mendorong kepada berlakunya migrasi antarabangsa. Seperti yang diketahui, manusia memerlukan pengangkutan untuk membolehkan imigrasi itu berlaku, di mana antara pengangkutan yang dapat dilihat memudahkan dan membolehkan migrasi antara bangsa berlaku adalah dengan adanya kecanggihan teknologi pengangkutan penerbangan. Hal ini demikian kerana dengan adanya dengan teknologi penerbangan ini, seperti kapal terbang udara, mempercepatkan perjalanan imigran untuk bermigrasi secara antarabangsa. Sebagai contoh, jika seseorang ingin bermigrasi ke negara Eropah yang jauh itu, ianya memerlukan proses yang singkat. Bukan itu saja, jenis penerbangan dengan kadar kos yang rendah dan murah membolehkan bakal penghijrah atau imigran untuk membuat perancangan mereka sesuai dengan kos migrasi mereka, di mana ianya boleh dilakukan dengan adanya teknologi maklumat dan komunikasi sahaja. Kemudian pengangkutan udara seperti penerbangan menjadikan migrasi ini lebih mudah, seperti migrasi jarak jauh, dan dapat dilaksanakan dan memungkinkan para pendatang untuk terus berhubungan dengan negara asal mereka, yaitu dengan keluarga mereka, sahabat-sahabat mereka. Jadi di negara-negara yang lebih besar seperti Amerika Syarikat, terdapat juga perkembangan migrasi, yaitu hari kerja jarak jauh ketika pasangan bekerja di bahagian yang berlainan, ataupun lokasi yang berlainan, ataupun negara yang berlainan, untuk disatukan pada ujung minggu. Maksudnya mereka diberi peluang untuk berjumpa. Oleh itu, jika kita lihat pada hari ini, para imigran negara para imigran tidak kira
pekerja ataupun maupun pelajar yang bermigrasi secara antarabangsa sangat mudah untuk bermigrasi kemana-mana sahaja, kemana-mana negara, tidak seperti dahulu di mana proses perjalanan migrasi itu mengambil masa yang agak lama untuk sampai ke destinasi mereka. Jadi itulah sedikit sebanyak pendapat saya berkaitan dengan inovasi teknologi ini sebagai faktor yang mendorong kepada berlakunya migrasi antarabangsa. Oke, saya juga bersetuju dengan pandangan Anda karena ia membawa kepada penerangan yang menurut saya adalah berasas. Bagi saya pula, saya dapat melihat juga dan saya berasa setuju dengan kenyataan di mana migrasi boleh berlaku disebabkan teknologi. Saya memberikan pandangan saya melalui teknologi satelit. Teknologi satelit di mana seperti yang kita tahu adalah medium atau teknologi yang memberikan kemudahan kepada manusia tidak mengira jarak. Melalui teknologi satelit ini dapat kita lihat bahwa penyaluran maklumat ke negara lain telah menjadi mudah. Sebagai contoh, televisyen yang memerlukan untuk mendapatkan siaran dari berbagai tempat di serata dunia. Selain itu juga radio yang merupakan alat untuk menyebarkan maklumat kepada orang awam. Apa kaitan teknologi ini dengan migrasi antara bangsa? Jadi, saya akan menjelaskan di mana melalui teknologi ini orang dari luar akan melihat sendiri keindahan negara lain dan dapat melihat peluang yang ada untuk bermigrasi. Maklumat yang diperoleh boleh mempengaruhi minat, pendapat, dan keinginan orang untuk berhijrah keluar. Maklumat lain juga seperti peluang pekerjaan yang tersedia di luar negara akan dapat diketahui melalui teknologi satelit ini. Teknologi ini adalah sangat penting dalam menghubungkan orang yang bermigrasi kepada orang yang jauh yang ingin mereka hubungi. Teknologi juga membuka kepada peluang untuk berhijrah melalui fungsinya yang luas dan berpengaruh besar dalam migrasi antarabangsa. Selain daripada teknologi satelit juga terdapat teknologi di mana bagi pekerja adalah tidak perlu risau lagi untuk memikirkan bagaimana untuk menyalurkan uang kepada keluarga yang jauh dari mereka. Hal ini karena pada zaman teknologi modern ini pengiriman uang adalah sangat mudah dan mereka sudah tidak perlu lagi menyusahkan mereka untuk pulang ke negara asal untuk memberikan duit atau uang kepada keluarga mereka. Hal ini memudahkan bagi orang yang bermigrasi untuk tetap tinggal di negara lain. Menurut Anda, bagaimana? Adakah ini benar? Ya, betul. Saya juga bersetuju dengan perkongsian maklumat yang Anda berikan sebentar tadi, di mana itu juga tergolong sebagai faktor inovasi teknologi yang mendorong kepada berlakunya migrasi antarabangsa ini. Oke, baiklah. Terima kasih atas penjelasan yang diberikan. Ini sedikit sebanyak membuka minda saya dan mendapat maklumat yang baru untuk diri saya. Saya percaya penonton yang menyaksikan ini juga dapat mendapat banyak input dari perbincangan ini. Akhir sekali, terima kasih kepada Cik Nisa kerana sudi meluangkan masa untuk memberikan ilmu kepada kami. Oke, sama-sama. Saya juga dengan berbesar hati serta gembira dapat dijemput untuk berkongsi maklumat kepada orang ramai di luar sana, di mana maklumat yang ada ini boleh dimanfaatkan dengan sebaiknya. Namun saya juga masih di fasa menuntut ilmu, iaitu sebagai seorang pelajar. Jadi apa-apa yang kekurangan yang ada sebentar tadi harap dimaafkanlah. Ya, itu saja daripada saya. Terima kasih. Sekian saja podcast pada hari ini. Sampai kita jumpa lagi. Bye.